Zona kwica pako, zona kwica pako. Kibwebo, Kibwebo. Yo Lamen. Shira telefone hasi gatoya, ari ibintu ngirakamaro tugira tuyageje nawe. Mani wewe bintu wo kugorana sana. Eh? None kuyaga n'umuntu bakashire telefone hasi. Mara tuangalie televiziyo uje mu vy'amatelefone uko ni kusakama mtu bro. Ah. Kandi dushobora kuyaga nifate telefone yiwanje. Biza amajambo make, ibikorwa byinshi. Shira telefone hasi tuyage. Braza mwe mshazoeana sana mwa nyumba kweli. Kama ni kuzoeana vraiment mwamaze kwata ku muntu ubu simbona yuko nzona vyibuha. Na ndi muri gahunda yo kuba ndagira utuntu kugira ndabe ko mvyibuha gusa shise ngama mixakama ah. Wabuze ibindi ukora mpaka tuyage. Ivyo yakubwiye ayo majambo ko yashiramwo n'ayiki. Nako munyanakira mwese icyarimwe. Man, tuza. Twakubwiye ati kandi Aha muri ino nzu nturi umwana urenga kuri twese, sivyo? Ico tukubwiye maze witonde kwanza ucumvirize. Bro, vraiment kweli mwe kweli mu bantu basi mugorana. Eh? Kabasi ndabumviriza. Najua kuna vingine ni mautumbu basi mwe hari n'ibintu bizima basi muyaga mwebwe. Vitu tu ya urofa kukoseana tu manani. Nkuko connection yariduze neza njime kwa kamuda kangu sasa kakuongea na mtoto online. Kuvurugana tu. Yaga sasa ivyo bintu vyanyu numve. So reka je mfate kana kajambo hanyuma nawe urahiraheza. Kibwebo. Ira ndakubwira ikintu kimwe. Ubu ubuzima tubayemo ni ubuzima bugoye. Ni ubuzima by'ukuri umuntu wese arira. Ubu ni ubuzima aho bugeze. Aho umwana arira nyina ntiyumva. Rero ivyo bintu usigaye ukora by'ukuri bidushimishije na gatoya. Kuko turavye ingeso zawe uko wari uri kera n'ubu byarahindutse kandi biri très différent cyane. So, je naho va ubonye turi ngaha tunumye tutakubwira ikintu ntiwibaze yuko tutabibona. Turabibona kuko twe turi abantu bakuze. Ivyo vyose uriko uracamwo twe twarabiciyemo, kandi ntiwibaze twe naho va yuko twe tutabibona. Twe turi bakuru bawe, turagukuriye. Urumva igihe uva ruguru washitse ino uri umwana aciriritse cyane, ari umwana atekereje, umwana akerebuka, yumvira, yubaha. Ariko muri ino minsi nukuri sinzi comportement ziwawe aho zagiye. Kibwebo, ntubone tureka kumubwira mama wawe ukibaze yuko twe turabasazi. Twe vyose turabibona. Urumva dushatse n'ubu nyene twobimubwira, ariko turabireka tukirengagiza. Ariko dushaka yuko wokwikebuka ugahindura comportement ukaba nk'uwa kera. Kibwebo wa kera si nk'uwu. Nubone wova areka kukubwira, si nguyu mukuru wawe arinumye, ntavuga menshi, avuga make y'abawe. Ova ubibona gute ku bijyanye na Kibwebo? Reka no kumena amatwi Jean Petit amaze no kunduhisha umutwe, numva namaze no kuruha. Ubwo gusa igisigaye gusa navuge gusa icyo ashaka tumukorere basi aduhe umwanya nk'abakuru biwe. Aseme jume nishachoka. Mukora msinifuatilie maisha yangu guys. Msinifuatilie sana maisha yangu. Kibwebo, no, calm down. So dutegerezwa gukurikira ubuzima bwawe kuko ubuzima bwawe ni ubw'ingirakamaro kuri twebwe. Twe ubwo buzima bwawe turabukurikirana kuko ni twe tukuraba, ni twe tukujeje. Ntiwibone utwo dusige wambara amafashion ngo ucubona ngo wamaze gukura, no. Ova hapana vraiment uko sasa uko ni gukurikirana umuntu nabi tena fo sana eh ivy'amafashion kandi ah ben tufungisha ukuri ivy'amafashion ifi nishatoka birimani ndi Bujumbura Imana yarabikoze nishatoka makarusi ubu nibera ndi toto town cyo mbara ibihuzu vya kera kwe niruje kuiba chemise nigirizo kwambara marivage ya bien eh erega Imana ibikoze il faut que mtu avaye ah ah. Ah, ubu rero hasigaye uvuga yuko twebwe ibyo tukubwiye ni iby'uburofa ntabyo bimaze, turi bijuju. Ah, ushaka kuvuga yuko twe turi bijuju rero? Nagenda asare gukwiye hanze asare agaruka asare akapela hapa ndani atulie ako na adabu atuheshimie kama kubwa zake. Twese ivyo ngene kumubwira ashaka asare aguka ashaka afiriyo narushe. Isi imisi utaha ijoro uzinduka ugenda. Eh eh ibindi Umviriza ndakubwira. Ibyo byo gutaha ijoro cyangwa azinduka agenda si ibindi. Hariho agakobwa kitwa Ornella, kitwa Nera. Uyu mukobwa niwe amutahisha amajoro, niwe amuzinduza ibitondo. Yornara ni wahehe? Aha we ka gakobwa amaze iminsi ndakubwira, nako wibuka? Ornella ni ka gakobwa nyine nama ndakubwira iminsi yose. Na ndabizi Beni, na ndabizi, na handi bari kugerera atari aho nyene. Basi piko vingine ndakuzi peta, I know you 100%, wewe nakujua ba basi. Mabusutwa tu, ubwo n'urusu, ubwo wavyita ubusutwa. Kandi umuhungu nakwiye kubuko man. Tafuta demu basi, wachana na vitu ya hivyo. Je, naonelea basi tukugize iki? Eh? Kama sio kufuatilia watu, kuwakosesha amani, kunikosesha amani, mbeho nabi because of you and then, man, nivyo zingezo ngo mko murahanurana kama ni kushauriana kama ugofa tu. Uyu musazi icyo nkukundira ntacyo bazi, so nakwica pako. Murundi kazi. Sister, Sawa. ko mbona wicurikiye n'amaki? Ni hatari mukobwa. Aha mwene inzu yavuze yuko tutarisha amafaranga n'ingoga inzu aca ayitwaka agashiramo uyundi. Kandi jewe amahera nayabuze n'ukuri. Ivyo nivyo bikumenya umutwe. Amahera ndayafise, sister. Uyafise uyakuye he wewe? Aha, amakuru ufise, je amahera ndayafise. Je najyanye n'ibindi bikumenya umutwe. Vyotuma upanika gutyo kose. Biriza, reka amajambo, nimba uyafise yampe. Agira inkuru, icara ngaho mpa ayo makuru neza. Je nta mfise wo kwicara ngaho onye kuko hari umuntu turiko tuvugana kuri phone. Wavuga ahubwo ni waheza ivyo urimwo uca uzumbwira Ivyo ndayaguhereza. bintu vy'urundi urimo kweri. Bitadukwegeye bizodukiza ndakubari. Ni hatari. Kutari ko wikundira amarari, ibyabo ntacyo bintwaye, nzona kwica. Papa yake. Iminsi myinshi tudasohoka turi kumwe. Tusohokana. Umva abo bana nyamadiri. Hivi mimi ni mtu wa kupita pita bla. Bro, nipo yaguhindukanye kweli ushakuwa muzungu. Sawa, tafuta lare. Hapo kigwara lare ni nguvu blas. Ah, uri mu bihe kweli. Ah, kuntu Uko poa lakini. Ah, je ndashima kweli ahubwo wewe nari kukubona kweli. Bro. Gusa ukunda kubonye. Asha brara amakuru masasu gombume. Nambie bro nijiandae. Over. Burundi ya. Cheers bro. Ah. Oh la la. Ma, kadaka Bras. kweli. Bro, hariho amakuru ndagufitiye. Gusa si birenze. Yani ni vitu tu wa kawaida. We. Hariho akantu nabonye nikasema akahoba. Poko reka Ndiko kumbwira, poko reka kumbwira. Reka kumsibya ndizi yawe. No, don't worry, ndaguha amakuru. Over. Je urazi ko mfite amakuru sinoguhisha. Ndibaza nawe uranzi. Cyari ikintu cyantangaje ryari. Nariko ndava kuraba Egide. Urabona naraciye hajya nyene hafi y'aho Kanyanga. Shirikamona keboyebo. Bro, urazi ivyo yari arimo? Ule petit kona demu. Yari afise umudemu. Hamicanangajize blaze. Anamutolea marari. Akazimuteramwo inoti za disi disi. Amuha umukobwa. Hama akamubwira ngo ni umudiaspora, ngo anatoka huko maulaya, iko anamtupia madini ile dini ile blaze. Unasikia? Kandi rero hivi ko anamwambia ngo mwese mubana ngo anabashinda pesa, ngo mwe arabagaburira bitu bingi. Cico kintu kirambabaza ca ndibuka ingene yagiye iwanyu mumufata nk'umwana w'iwanyu, lakini akaba ariko arabwira kariya gakobwa ngo arabagaburira, agatora amahera 10,000 anabarushia, anakarushia rushia. Mimi nari narumiwe blood. Poko. Poko nyumviriza sivyo? Je ndakumva bro. Kuri keboyebo ntaco narakora. Sivyo? Ntaco narakora ahubwo igisigaye gusa ni kubwira nyina wiwe aze kuba baramurondera kare bavugane. Kebobo ni umuntu yataha kare, ico kimwe nawe uranakizi. Kebo ni umuntu yaranyumva aho nyene, nje mvuze ikintu yaraburutse namubwira petit frère mfise Benedi. Kebo gusa asigaye amaze guhinduka, sinzi ko naratuna no kw'ishure, sinzi ivyiwe. Hanyuma nawe ugeze ahubwo. Ni mugenzi wawe sivyo? Ego. Mufate mujye ahantu mwicare, muhanure nk'umukuru wiwe, sivyo? Kandi vyoba ari vyiza kuko njye namaze kuruha. Urazi rero Azinduka agenda no kumbwira aho agiye. Ari nishachoka, bro. Bro, urazi icyo nogufasha? Je kintu ndagusezeraniye gukora ni kitu hiki kimwe: urya mpeti je nzomufata igihe kimwe, ndamwicarike hasi, gerageze kumuhanura. Ubu ntiyaragera ko tuja kubibwira mama wiwe, kwa sababu ule ni petit mdogo. Nyumvise hapo. Zuge mpeti jana ama stress biko biranera, sivyo? Ijabera kuba vyinira ama stress, sivyo? Hari wa petit frère Benedi, sivyo? Ikena nabizi, sivyo? Petana tuliaga turabana fresh. Kebabo nawe uzobifasa mwuko. Jule nawe ni familia. Don't worry, bro. Hama ikindi, bro, jena je mubuzi wo kunywa, sivyo? Mfate uruture twinywere. Fresh kwa petit. Ah, Life is too short, piga bro. bro. Uko na mie kunywa. Kunikanye rero. Ah, nasikia haraka. Over. Watakaye. Ndo kunywesha. Petit nagutera ama stress ukerekana nawe. Karibu. Oh, karibu. Ego, sare mumeze neza? Ego. Hama namurondera Keboyebo, sinzi ko ndamuronka. Ah, ku bijanye na Keboyebo si hano. Sinzi aho yagiye, n'ubu ntaranze. Okay, basi niyazuze kumubwira ko ndiko ndamurondera. Sawa. Okay, sawa, mugire umunsi mwiza. Ego. Oh, Benedi. Itebe. Fresh, Mr. Over. Icyumbano ni gwawe. Mani mwe muzofa hataragera. Uko nuko uyu mukobwa niwe wa wundi nakubwira. Ornella. Nasohoka Kebe. Niryo nyene yaje ngaha ngo ni sawa, Keboyebo arahari. Ah, sawa, navyo nkeneye kumenya, nta kibazo. Ah, atantije. Ah, poko epoko brazulane inkuru walayi. Hola. Siku mingi sicheki. Erega bro man, wewe uko mtumba. Je ndi ngaha kugutwenza. Ah, mzee mkuru afise impano. Hari akantu sasa urabona gato ukiri mu ma university, mzee. Hari ukuntu winjiye school. Yo. Hari ma etablissement watoto turiko unaona watoto wanasema, oh, Harya rero nari ndi mubi. Wari uri mubi sana. Bose bakakumbuka ka Solange. Solange mama, Solange. Karaje kansanga mu ntebe. Kama washi sasa mi sasa je urazi ikintu kimwe nabonye rasta? Utu tudemu hakuna kuturegezea. 2025. Ah, usiregezeage Hakuna man. blague. Uwo ari ibintu wakora je bikanyemeza nkavuga ati ujama walayi akora nk'umu diaspora. Amateka yanje urayazi we. Braza rega naje ubu sigaye mbesha abantu, man. Ubu sigaye mbwira abantu bose ngo je trouve la Suisse. Ngo ndi umusuissiste. Gusa kama chenda gapeti ni vile bilimani nimetoka Makarusi. Lakini kisagara cha Hunze hivi watoto wanakuwa wanasema kwa Hivi wanasema kwa tana kapo. Braza ni mafuta hariga mavuta gufata, braza, numva ko ibi ni vitu gani? Urazi kubesha abantu kuri mu diaspora bakavyemera, rasta. Ni noma. Ni noma, mzee, ni noma. Aho rero vyitwa ko ni barajya ku kibuga c'indege n'amarinda da sipajui na naho ndagira naho nzi aho na vraiment mimi niko fundi. Ariko Keboyebo, je narishaka tuyage gatoya, bro, uko mwiza. Bye. Man, sinzi ngo mvuge gute, gusa turaza gusubira, mzee, acha nikuache. Tena tatongee. Inge kidogo, man, tuwe turaza gusubira. Ndabigusavye bose tuzoyaga masonzo kama ko ndugu yangu. We kukubona biragoye. Tutazidi kuongea, mzee, kawaida. Umutima reka kumva banje bacama icyo bashaka no kudutanya, komeza kujya ubiyama nibakubwira ngo ndakwanga. Umupeti yase tuyage kubera uriya mudemu. Ih, uriya mudemu yamaze kumukoloniza uriya mupeti mpaka namiye. Umwana ariko aja ahantu habi kabisa. Hatari. Koze ukure muri ino si sa nabonye umukobwa mwiza kebwebwe, ariko uhinduke, biragukwiriye ko uhinduka. Uno mukobwa ni mwiza, yitonda. Sindomihanganira uno mukobwa kweri. Ndamubonye rimwe arantwaye ubwenge kebwebwe. Sorry, uno mwana sinomwihanganira, reka nkore ibishoboka byose ndamurondere.